Barmhartig, genadig God en hemelse Vader. Volgens uw goddelike wil is ons geroep om die sake van die Verenigde Nederlands, geoktrooieerde Oos-Indiese, Kompanje hier aan die Kaap die goeie hoop te bestuur. Met hierdie doel voor oë is ons met ons raad in uw heilige naam vergader om met die raadsadvies sodanige besluite te neem waarmee ons die Kompanje se belange die beste kan bevorder. Ons is hier om die wet te handhaaf en om, as het moontlik is, onder hierdie wilde en onbeskaafde mense uw ware gereformeerde Christelike leer voort te plant en bekend te maak tot lof van uw heilige naam en tot voordeel van die wat oor ons regeer. Hiertoe is ons sonder uw genadige hulp allermins in staat. Daarom bid ons u, Allerhoogste Vader, dat u met uw vaderlijke wysheid by ons sal bly. Ons bid dat u self leiding in ons vergadering sal gee en ons harte so verlig dat alle verkeerde hartstogte, tweedrag en ander dergelike gebreke van ons geweer sal word, sodat ons harte van alle menslike hartstogte skoon sal wees. Laat ons gemoedere so ingestem wees dat ons in ons beraadslaging niks anders beplan of besluit nie as dit wat mag strek tot grootmaking en lof van uw allerheiligste naam en tot diens van die wat oor ons regeer. Laat ons nie in watter mate ook al op eie voordeel of winsbejag let nie, maar net op die uitvoering van ons opdragte en dit wat vir ons saligheid nodig is. Ons bid en vra dit in die naam van uw geliefde Seun, ons heiland en saligmaker, Jesus Christus. Wat ons leer, bid het. In die hemel is, Amen. Ons Vader wat in die hemel is, Amen. Ons Vader wat in die hemel is, Amen. Ons Vader wat in die hemel is, Amen. Merciful, gracious God and Heavenly Father, by your divine will we are summoned to govern the affairs of the United Dutch. Chartered East India Company here at the Cape of Good Hope. With that end we gather in your holy name with our council, that by their counsel we may frame decisions which best serve the company's interest. We are here to uphold the law and, should it ever prove possible, among these wild and uncivilized souls to sow and proclaim your true Reformed Christian doctrine to the praise of your holy name and the benefit of our superiors. Without your grace we are utterly incapable. So we entreat you, Most High Father, to stay among us in your fatherly wisdom, to guide our counsel yourself and so illumine our hearts that every base passion, envy, division, every human flaw be purged, that our wills be clear of self-interest. Let our spirits chime only to what exalts your most holy name and honors those set above us.
Let us regard neither private gain nor greed, only the strict letter of command, and what is needful for our salvation. We ask this through your beloved Son, our Savior Jesus Christ, who taught us to pray.